silama wo fola mu'minu wo fola me wo kuma fla wo fonya ne mu'minu ne ngoka me na kabla baskilla ko agbuliyani baskilla wo minale wole subhanallah walhamdulillah ele bareme kela yallo ka fo subhanallah fo me kilile bolo anoya ni ile dakafo me na kabla ala mizanina agbuliyani ala mizanina wole ko son kero to no ko Abdou Saleh alete mo nyuma balele alete bare nyuma lule kela me ala nyuma ya wole kono ala bare nyuma wulu kono ale na same kela ale kata jila maraka uku ku chemete mo nyuma lele ku chemeka kadu arigina kono le me cheko maraka lunyana ala nyuma yawo kama soro ala ko kuwe nyuma ya nyanyama ibe bare nyuma kela nyanyama ala hine ana ala diye ma wole la ila bare nyuma ka ko kila do arigina kono me Abdou Saleh ko hine ko tale talo nale be ba sala hine be bo ale talo kama soro hine mena ka ale talo dunia kono ala na lola bare mena fa nyuma meke dunia kono nale be ba o nyuma kela dunia kono ale do be ba sala ala bara ale be ba sala ale do kala na bare mekela na bare nyuma le kela fale ka kadu arigina kono ala diye magbrete la ale ko kay butu parce que ala bare mekela dunia kono ala reke na sona uma kafo pale na bare kela bare nyumale la wole ka kale la do arigina kono ko diye mako tare taro maraka ukata ufo ala nyana fa Abdou Saleh ko ana bare nyuma meka dunia kono ya ko bare nyuma wole ka kale la do arigina kono me kafo kila diye magbere lilla to ko kabutu ko diye magbere to wolo ala kamara kalulo u tafo Abdou Saleh hunya na kafo ala hinele lala mo ko ka ya bare maka kila do ina dunya teme kela ala na nema me kilinya dunya kono ya kutena se anema o se rasola ku kafo Abdou Saleh hunya ana fonye me minala dunya kono ale te fonye me minala ya ku ka fonye wo ku ka wala baskilla ku ka opisi na abare nyuma besi kala do arigina kono ka ala foye samawo ka wo nyosoro ka wo soro ala bara ku ka wo pise na wo ka pese ku ka bare nyuma pese wole nani fola solo nye ako mara kalunya na ko kata fala nye ko aske ale na foye be usamana ya fama fale nye na kafo ko be na to pese dale kafo ku ka wo be nya na boko ma fale nya na me kuna wo be fo kwa be so kuka o pesi kaba fana ka bare nyuma pesi kama so wo belo ale la na bare nyuma me ka ala na bare nyuma ora kuka pesi uka la bare pesi ka wala ja fangele ana foye me umina la dunia kono ya ka foye wul fana ka wala ja fangele foye wul ka ke yo Abdou Saleh ma bare nyuma ke ale to me re o ko Abdou Saleh wo korole ko ala jonyuma ala mo nyuma kama soro ana bare nyene malekela dunia kono yano me wona pese kela Abdou Saleh wo bare a bare bekake fonye ka bare bela wuli donc ala kamara ka ulo ko kamina ko kata le janama kama soro bare ta bulo ino bare bebe sala duna buto arejina ko fo Abdou Saleh minano lo ko kata le janama kono ta ko Abdou Saleh le janama kono Abdou Saleh ko mara kalunya e ko atibe nyira ko na bare kelengela ko ka a bare wo ko kata o fana fala e ka bare kelo pese fa ko peut-être na bare kelo ka pese ko peut-être wo bisi ka saba wule ko ka amakufo me ko ka a fo alanye ko kana bare kelo pese ko anya ba bare wo minele ako ko kata fo alanye ko ale fana te dunia kono ana bare juma wo be me susu kene ka bo kota ale te mine fola ole subhanallah walhamdulillah kwale te o me fola alo ka do fon mo nyana dunia kono ya ko subhanallah walhamdulillah كلمتان خفيفتان على اللسان
saqilatani ala al-mizan kwa fo lu kumao kwa fo anyani monne ngokan mais kwa be bla la baskilla kwa gbliyan aku peselu do ka ya ku kale ta bla baskilla ba na gbliyan do ko kawolo ala do te kuma fola kayere soso ala fana de kuma fola kamo jampa ala ko mala ka wunye kana me fa lo ko tinya lo ka ta o bla baskilla fa ta ken wolo ana foye me usamana dunia kono ya ka foye wulu ka wulu bla baskilla subhanallah walhamdulillah ana o me fola ka o fana bla baskilla o bla me ke baskilla subhanallah o ka foye belaji subhanallah o ka gbliya donc ke kata argina kono ala na fola ulema wa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiyah kuni ile mo me apeseli kata gbliya kiamaluna woti balololo kiamaluna ale ala ere tiye ni balumema na ken arjina doni mina na abdou sallu wa bare february la yi mo allo mo koko kala dunia kono ya mo bare kan dunia kono ya mo sebi susu kala ala dinya maleta la mo aselu koka kamo la do arjina kono lona mo tena na bare kala ya kafo bare membe se mola do arjina kono wa me bare mina yino ala defo kata yimola nyanya ma bare mina to mu bola wole subhanallah walhamdulillah kagila alala ana samedana ana dumedana ana dama de meudana kafo ko mote yino muka mo meka katano dani fe masate masa meka katano ko fo alekele masate yino meka kasania fo ale masate kilana wulida sallallahu alaihi wasallam kafo subhanallah walhamdulillah mo allo wo femene wo te fene kafo ko feme doyan ilele jota ma dunia kono ya me yallo nakata bla baskilla ki amalo wale ka to yakki baskilla bi yarale kamo ke o folale alama wole kala ka o noya mo alama wole kala me subhanallah walhamdulillah wo fo imasorona ala nyemina ko son kajila kafo ko ala na bare mewu kela a tanula kama sura bare wulefe bare wo do minele yukhrijul hayy min al mayt wa yukhrijul mayyita min al hayy wa yuhyi al ard ba'da mawtiha wa kadhalika tukhrajun ala bare do minele wole ale le nyenema bola sulo kaba fana ka subo fana nyenema lo ni du fana ka sa ale le du la nyenema yala wa kazalika tukhrajun mo allo mo dingena yama ka foko afana tato mo fana na bola du kele mo kono tuno ala nyenema bola sulo di a subo la nyenema lo di. وهذه الآيات المتتابعة الكريمة يدل خلقه على كمال قدرته فمن ذلك إخراج النبات من الحب إبي فين سترى نكابلا دولو فين جسوا بفرنا فين جسوا لنلا فرن بيني جرجو بولا فين كيسوا لولو جرجو فنا بفرنا wo wata deme kala de wo fana boni jirjule lo ale le sebola jirjulo ka jirju fana bo fekisero kama yakhruju al-bayd min ad-dajaj wa yakhruju ad-dajaj min al-bayd a wonya kelene ma ale le sebola sise dino kaba fana ka sise dengelo fana bo sise jero lo fa ala tano ima sorona mine fe adani dollo mais adama de kama soro ala hine waran mo koka adani fina siel mo koka mo nya bana ulle koka mo talo na kafo wo fenele kafo feme chegyan na kafu nyana kafo sise wata ademe lala adengele woni fana na tito fana kaba fana kawo ke sise dene fana ala ko kukatano kukama soro fe modo ala tano la kama soro le fe ala tano me ko to mo bulo kama tano le wole mina ala ma wole kala
wole ko son fana ako di fana wa yukhrij al-insan min an-nutfa wan-nutfa min al-insan ana feren bembina bora fengi solo wole ka sise dembo sise yerolo kuna wo fanga ka wara inyana kuni mawonya yi wo be fora gine wunyana wo foto adama de nyana me afoto ile adama de benyana kuni ile mawonya yi ile adama de kuyalo ile me jereke ni dani alabolo adama de jereke ni boni minoro adama de boni minan nutfa adama de dani kabo jilolo alabolo jiwo fana bola adama de jereke ne fana na fana kuyalo kwale ala dani kenyalo walakin aslu al-insan adama de jere la siri ana woda na kabo min turab adama de la siri dani kabo fumulolo na ken mo be ma adama le abe ma adama le dani kaw ken la siri le même ma adama dan ko fe wutu akaba kanu adama de tolu dan kamu